Hello everyone, norok no ang tini kaisa video ko taltui phaika norok ano grabo khamchang ni bwthai funuk di hinai sawo baksa ano jotono to saya bat je sana ang bongni bagi video tui tongo borok ani regular video nayo ang bujio abagi borok ano comment khayo grabo funuk di bai khamchang ni bwthai hine obon bagi no ang norok no tini grab ni bo funuk nai norok no ang tini grabo bujung nai grab ni bahaike aro tisa bat rignai to tisa bani funuk maya grabo norok no ang koita khai tisa nai ang abo funukane nong tini ang jese funuknani mansak funuknani try khaina norok no bujugnani try khaina norok please kaham ke naidi kaham ke bujinani try khadi norok no tini taisa sapiru norok ani video no please support khaidi normal video no bonai di norok ni thani onek no support hango phaidi ke asa kok sayawoi norok no ang ta funukane norok no ang tini o jeri gnai funuk mani ang obo no norok no tini grabo bujugane norok no batike tisaka kesa phaidi hingke norok no asgle reoi funukane norok no thaching ni chamani ko nasing naidi obo hongke bomo ang norok no funukane norok no ang bujirena ni bagai duita tinta color use khaikya amtike khaikya hingke norok kahamke no bujina hinai no norok no ang bujirena bagai duita color dei rekha norok jodin ja tong khana screenshot khanya ara di norok bo je ani singma haike norok singu hongka ke norok screenshot khanya ara di ama haike no bwthai rejak je ani khamchang norok no ang bwthai saimani funukmani bwthai no rejak omti haike no design khanya rejak norok ike singkang ke norok screenshot khanya ara di norok obo no bwthai saimano norok no ang next norok no sanai grabo tisai funuknai kaisa ke norok no next naina muchungjak tong hake please ano comment khaisa di norok no live means mane grabo tisai funugui tongnai tak rignai ni na nasigei norok no ang grab ni tisai funuknai bujikha ke norok no ang tak sawono obo khai bobo rignai ni norok thik no tabo oro buji maya kereng fireng jak tongna bad rignai yo jepru norok sainai opru kahama tai naithokma nongui thang norok no ang obo ni funugano obo hongkangke ang ta kesa rignai ni je ang norok no waisa puru bwthai funuk gedi ba bwthai saimani funuk geda norok jodi nugi hangke ang no description box ri rwana norok thangai naidi ke nai di obo o kinar ni obo bomo naidi do o kinar ni hingka ke iko obo naikhe busuk naithok naidi saibo asung no klai pasta butungse obo jotono pasta butung tai khutung hangke 10 ke singjak khaida norok ani je video najak dr saimana koita ke butung singjak norok no ta ang bujukjak kahamke jodi norok thangai nugia norok ani channel ko talang hangke norok thangai naidi ta ang no description box o ri rwana norok tolao phainai khadi bujikha ko obo hangke bobo ang obo ruliya norok khai nugui tongkhana obo ang ruliya bojagani resing hangke ang obo rukha norok no je ang bwthai funuk mani o jaga ni no rudo oboni bagai ang norok no oboni no grabo funuknani nai tonguta bujikha da omo bo 10ta bujiya angnani kokrui jotono same to same tai nyabo naithok iko obo bujikha obo hongke bobo ihi obo hongke bobo iko bo nasigdi iko kahamke norok no kahamke bujingnani no ang try khaitongo bahing jak norok nai di norok no ta ang bujikjak bahai iko norok grab ni screenshot khainar di gang norok no tabuk ang bujugane bahai ke mane butike pasta hangkangke no kaisa no bwthai thango norok to saimana ani agi rong ni chamthwibar rok jotono naijak na bahai ke butikono obo jotono 10ta buji hayada 10ta yada iko 10ta do obo jotono 10ta kai singjak tai ikomo bo jotono 10ta kai singjak bujikhada ke oro hongke kita mong nai hi norok asaki buji maya hangkangke nai di iko nai di bahai iko o jaga o 10ta bujikhada ang norok no to obo je puro ang graboti sanai ang apur graboti sababo norok no ang funugane no sanai norok to saimana o jaga o iko je o kaisa nok je kaisa basko kurija je basko iko bo kaisa teacher oro to jotono duita khutung khaisi ja khaidiba norok to ja an video rok naine saimana obo jotono duita khe singjak bujikhada kangke oro duita hangke koitang tokha oro duita khutung chaita but o jaga duita obo kuno duita singjak obo ni kuno mane krui just ekta no romjak nai tamni kake duita khanyo singjak ni bagai bujikhada iko obo jotono haike singjak mama oro jotono duita oro jotono hain duita norok ang no saka duita ke singjak phono but kaisa no romjago ang no saka duita ke singjak phono but kaisa no romjago obo ni kuno mane krui
ke norok no obo ni tak buji obo to buji khana norok no ang duita color mani reason ka ke o jaga bo amte color jak obo ge no buji na bagai iko khan norok jodi no ma hainu saja khang ke norok screenshot khaina rek de iko norok no ang aste ko funugui tong norok screenshot khaina rek buji khada ke tabo ke obo next no next funugano o next ni ke tamo norok no ang wase puru bo buzuk jak obo no norok no ang tini buzungna ni nai to norok no bojaga ni bomo ang no tini funugano okay iko nasik de obo je iko kinar ni oje khutung omo kosom bai koromo kinoro no iko ang obo bujina bagai no obo hangka ke case pen use khai ke but norok no bujukna bagai iko nasina di koro kosom bai kormo yada orbo kosom bai kormo ang je sik singam obo hangka ke tamo iko omsik bai iko osik hangka ke tamo obo ke tamo ihiro or chaita singjak yada iko jotono 1 2 3 4 ta singjak ikoro 4 ta singjak no but o je o kaisa nogo jotono duita means tamo kaisa no obo kaisa no romjago duita phano kaisa romjago onke obo hanki bobo himo obo bai obo to same yada but nasima simi hai ke nasik laikha buji khada obo bai obo duita no o kchani hingkanke obo okay obo iko norono tang obo thachingo obo kaisa phunuka tabo obo ni hingkake obo do buji khada omo bo jotono duita kheno khutung najak duita kai khutung najak but o jaga o kchak bai kormo phanang khata but ang norok no bujungna bagai just kwkhrang bai ke phunuka norok jate ubul chubul ingya jat ingna bagai ingke oro omo kwkhrang hingkake oro kwkhrang khutung hingkake kchak khutung bo tongnai oro duita khe buji khada oro jotono kchak bai kwkhrang khutung duita kai singjak do tongnai buji khada ke obo hingkake bobo obo iko obonok buji khada obonok omo shem jotono hayada omo just border kalai khata norok no bujiti jate naithongna bagai obo khe tamo jotono chaita hangke iko omo bo border okay omo bo border tai obo border ta chaita iko opsuk jora tei iko omse iko osuk jora tei border do obo jotono border se but obo nung je puru norok bwthai sayok singo apru bo opti kheno ma singnai obagai norok no grabo bo haike no ma phunugo ta ke obo hangkake iko bo nukhoi mangkhra kormo bai kwkhrang oro ke norok no khano kwkhrang bai kormo no phunuka but just amti haike phunuka norok buji di obo haike just kapono singui mano o jaga bo jotono orbo kormo rok nongo do orbo kormo singjak kwkhrang singjak omo ang norok ani singjak to nugui tongkhana ba ani je video rok norok je nainai borok saiman tongkhana bwtike sing obo norok no je sik ani bujiri mancha ang bujugui tongo please norok kahamke bujina try khai tongdi naidi tei kahamke bo naidi skip khaita naidi skip khaike norok bujiglak tei norok ojak ani video puilani no naijigi angke norok thangui naidi ang description box o dairo wono jutun description kre ingka ba ani channel o haboi norok naidi ke norok no tei kisa kcharni hingka ke next o phunugano norok no khe angobo direct live ti sama phunuknai apuru hingka ke tamni hingka ke belai video logoi thangka angke norok bo naina selajak thango obon bage ang bisi video kolo khailia norok no bar sawo iko nasikdi oro jotono iko 10 ta orobo 10 ta orobo 10 ta singpuru hingka bahai ke sing norok to kaham ke no norok no to sajak ang iko bo iko mondo norok tabuk sin norok grabo hingka ke kaham ke sijak yango but bwthaio thangkangke amo haike naithogui thanguta norok ano jodi no comment khai sakangke norok ano khamchang ni collection phunuk dingke norok no ang abo phunuknani banai try khainai ke norok no next hingkangke ang rignai ni direct grabo bahai ke tisanai ang abo tisamani norok no phunuknai norok amo bo nasingui tongri norok jodi no naina ni dati no naina musu tongkha please norok angko comment khai sadi norok asik jesik ang bujima to norok buji khana haima tongo o jaga bo ihiro 1 2 3 4 ta mangdo orke 4 ta mani tamo jotono 2 ta kai singjak korbo bai kosom ek logi ke khutung tu phayo norok no to ang je bujukjak norok to buji khana obo jotono shem haida obo to border se iko border obo hangke ke iko border do obo hangke iko mo o border norok to kaham kino ang norok no phunungnani to try khai tongo obo hangke iko bo ang tamni oro hangka hangke kwkhrang ksaro eda kormo tola hangko kinaro but o jaga hangka ang kwkhrang tola o rkha obo haike borui mano eni kheri mano je norok naithok ti rimano ang ka kinor nomti haike phunuka next hangke norok no ang kcharni phunuknai tide hingka ke belai video logi thangnai hine ang norok no phunukliya but jese phunugo norok no buji khana ang kha khayo please norok ano ani video no helpful anjaka please share subscribe tei comment khai sade ano bahai jaka please norok ani jodi channel ko talangka subscribe khainani tapok de
Ani je sik norok no ang bujung manchak ani bujung nai try khai tongo norok nai nai di omo sengpuru bo joton eklo hi tumna nango norok no ta ang sengmani bo funuka norok jodi no ani obo bare alada ki norok to sha sengko bujina muchungka please ano comment khai sadi. Thank you for watching. Tata hambai.